Tau sa uni e tu ina atu tapu e inga lo nuu iluma o laua fio whaamole ia e whaamanuia mai. Whaamanuia lau fio i mātou mawhtanga nei. Whawhtai lo whaafonga mai i lo suafa Yesu o mātou talo atua nei. Ameni. Manuia sa pati. A me te le whaaliwa i leseo i tū, ma e whaawheloa i leseo so a tangata, ma e whai ai manuia sa pati. Whātai, o te iloa wa a vera mā lulu ma mea wa le mawhai e lava ona e o i leseo uso a tangata, wa langona e tātou umare mā lulu o le nei fo e vai tau o tātou iai. Ia te manata si anga tau tai alii, ina ua whaanga e lupe, nei le la masuru i ai, le fonga ele, mātangi ai le alofa, ma le anga le lei, o lo tātou matai sili o le langi, e moni ai upo le whai salamu, o lo nā alofa, e le liliwa na nafi, ma le aso e o i le ngataanga. Le alofa o le atua e whau mai pea i aso uma, ma ua whaapena le nei sa pati o tātou waulia mai. Whamai ia upoa tā vita whaisalamo a tā vita e whaasanga ae o umata i maunga e o mai ai Law of Sosoani. O Law of Sosoani e mai le ali i lea o le na whaia, le langi, a toa ma le lalolangi. E le tu ina mai e ia mapewa lo vae o lo leo e le tu le moe lava, e le tu le moe ia mai le moe lava. O le alii, o lo leo ia, o le alii, o lo paolo lea, i lo i tuta matau, e le taia o e le la i le au, po o le maasina i le po, e leo e le alii ati o i mea leanga umalava, e leo mai o ia i lo wanganga, e leo le alii i lo ulufafo, ma lo ulufale, e a mata mai nei lava, e o i le whaavavau. Amene. Tātou vi ia, ma whaamanuina le suafa o lo tātou watua. I lana pule whaasosoa, ma lana lavea inga, ai maise o lana taita inga, ia te i tātou o lana whanau. Le atua whamaile tu se o whaisalamo, o ia o lo tātou whasosoani. Nā te taitai tātou, ina ia awane i mapewa o tātou vai. Le atua na te leo i tātou, ma whapaolo mai tātou, mai le ao, ma le pō. Le atua taitai e seina i tātou, mai mea leanga uma. O le atua fo'i, na te puipuina i tātou, mai lo tātou ulufale, ma lo tātou ulufafo. Amene. Ua whapena le tai au le nei o le sāpate o le atua. Sa tātou tuli matai mai pe tātou te au lia mai. Ai vi ia le alofa o le atua. Ua mawhai ona o tau silsila mai ma o wawa ai atu. I le nei tai au whau o lona sa pati. A bea lo leo e whai mawhonga tātou tofi o mato i lunga i nei. Ai maise o le tina ia lusi o le a moria tātou talo sanga. Ma tō te awatu le a ao o le whaafeilo inga. I le paia ma le mamalu o le tato e ka le sia i le nei tai au. Whaafeilo ai atu i lau sunga le whaafea ngainga ma le a inga.
ma lole ono sai ile nei tae au sa patu le atua. Whawhelo ai atu I tatou mātua matutua. O la tau olo o whaia le ngaluenga o le tuli vai atu I le atua ma moli moli atu ia tatou lana e kalesia ina ia manuia ia le tatou ngaluenga. Whawhelo ai atu I tina matama matua umalava. Whawhelo ai atu I sunga I toia I ina ma o la tau whaletua. Whaapea le wasenga a te akono I ona vaenga I lua, le maa lose reka le sia le au talavou, whaapea na I o tātou whana witi. O te whaapea atu, tā lofa lava. Whata lofa atu I se tasi o mawhai o nāse se mai le tātou ele nei tae au tātou te whaitapua inga whaatasi. Mātou te le maa ua o tō suafa, ia ai sila fia o tō ele atua umalawa le nei tae au le sāpati. O le sāpati nei, o le sāpati ua whapitoa mo le matanga luenga ati nā matama I tae o le lalolangi a toa. Whaatawa ina ai, lo o tau tiute, ma o tātou tofi ua tātou o tofi e tātou te ngā lulue, ma au nei tōnu e ngati o tātou a inga, e mese o le e kale sia le atua. Whaata lofa ma whaawhiroa I atu I le mamalu o tina matama I tae I le nei tae au tā lofa lava. Wa mato I lunga nei ma le tātou tofi o le sa filifilia whapitoa le komiti a meisi le tātou matanga luenga ina ia a momoli mai se au mai le atua I le nei tae au le sa pati. Wa mato I lunga nei ma le Paletua ia Teresa unga po o ia leo la awala mai ele fina ngalo le atua mo I tātou le nei tae au. E whai ailo o leo, e whai mo tātou sui, ia o te whaawhiroa ia tua ilo sunga le whaletua. Ia tauina ia iai whamanianga le atua I lau sunga le whaletua, ia a o e tā pena, whamanuia lau tā penanga. Ia maua se te au tā ua le nei sā pati na ia pau o se fua le lei na ia tupu maola ia waranga luenga le atua whamanuia le atua whamanuia fo le atua le sinai a lusi o le a vea o ia ma tātou e sui e momolia tātou talusanga le nei tai au o le vi inga o le atua la tātou tutu lai ma matalia ele sauninga e se lau malitasi Iesu o sili lava oi patai Amen.
tātou whaamaulalo e ala le tātou tālusanga ni nei tai au. Awa lava ni ia te mātou i o vai. Ai atu ina atu ia te oe le vi inga. Awa e tele lava lo walofa ma lo whamaoni. E vi ia oe ma whawhetaia la ua fio le nei tū la. Awa ua mātou mautinoa lo whamaoni ma lo walofa mo i mātou. O whaalia lea i lau whanau. Wa e toi whaulu whaleina mai la loifo lo malu. Mātou whea ngai mau tāpua inga le nei sāpati. Whaamalo le tamaa au wau mawai atu a se ono. Sa iei lo nuu i whi au mga aluenga e maasani ai. Ai peitai o lo alofa lava lea. E tele mo i mātou na wā. Mātou whaafetai le atua. Lo manuia lo nuu. E a fua mai lava i lau au ona whai au ma le ainga. Ta māma tina le ma ave ese o le ekalesia. Whaafetai tele le atua. I loanga le lei ma loa lofa mo i mātou la whanau. Mātou whaafetai au au silinga se talavale. Mātou te whaalongo ina. I te tono lau ainga ekalesia. Whaafetai lau tausi ma le malutia o lato soifua mo mātou ola. Ma whai aia na mātou maua le nei mawhatanga. Mātanga o fia i le nei sapati. Le atua ta maa le whaaleo ina o mātou. Langona le nei tae aho. E mua lava o na mātou whaato ese atu. Whaato ese le i fonga lo nuu le nei tae aho. Awa mātou te iloa i mātou se whanau e se maanga sala i lumo lau sila whangapa ia. Le atua whaamole mole whaamangalo i mātou e ala le toto o loa lo pele o Yesu Keriso. Na maliu matongi ola ina i mātou le whanau anga sala. Le atua le tamā mātou te talo o le nei sāpati o whaapitoa le matanga luenga tina matamaitai. Alo fangia le atua mea uma wa fuafua ina mo le nei sāpati. Ia whaamanuia ia i lātou uma lava tofu sau i porkalame o le nei sāpati tamā. Tamā mātou te talo ia whaamanuia le taitai ma le komiti o le nei tausanga ua whaafua ina le ngā luenga o ale manuia o le nei matanga luenga. Tamā mātou te talo e sila fia nisi o mamai tono whale mai o tono a inga. O ni mana onga whaapitoa, whaamole mole paiatu paiane mo i lātou le nei tū la sāpati. Le tuarta mao le alo lau tala le leis o se tua le nei lalulangu. Whaamanuia iau au auna, tala ina lo fina ngalo, ina ia tele ni anganga mo lo lava malo. Tamāwa no fu whaatali, lo nuu mai mātou umai le nei tai au. Se fe au whaale anganga o le a whaasoa mai, matufa mai. I le tofi le nei sāpati le tinalo ngā luenga ia Teresa. I e whaamanuia tele lava ia te ia ilana vāenga. Ina ia whaapea na mātou fo'i o mātou ainga nei sāpati. Tofu sia i mātou i whaamanuianga whaale langi. Whaamanuia i e wāsia si mai le nei sāpati. A mangaloni o mātou whaale tonu le tuarta maa. I lou lava soa pele o Yesu Keriso. Amen. Tulane te wala watu i sunga i tamaitai te akono su mai mo le whaamapopoina o tatou taulanga ma sifurua.
Uno mai o tau wao mo le talo taulanga. Mātou tamalelangi, mātou vi ia lo wanga lelei, mātou la foina ia taulanga sa e whamanuia i lo nuu le nei vai aso. Mātou toi whaafo i atu taulanga mas furuai. Ia oi walmanuia o le ngaruenga na o fio whamanuia mai tamai le nei sa pati. Talia i mātou whaftai lo whaafonga Yesu. Amen. Ia taimi nei o le tala whanau, ia wala awa tu loa i le tinale o atu ina atu e le pokalame le whanau nei tai au. Ia, e wala awa atu i tatou whanau, ma lava o lo i tono i tatou, ma le whaamol mo le su mai lumai i. Ia o mai loa, Jesus loves the little, le lau pese atu, ai tau ngā solo mai. Jesus loves the little children, all the children of the world. Brown, yellow, black and white, they are precious in his sight. Jesus loves the little children of... Sit down here, sit down. Yesu alofa itamati. Sit on the second chair too. Sit down there, sit down there, sit down there. Yeah, two. Tisu. Yeah, sit down there. Yeah. Whaftai, ia o tatou pesena le tono tatou tala. Ia awal pisa tamaiti, tu ule lima lea, tu I, ai tatala ia, talinga whaalongo whaalele ia tatou, ili tatou tala le la whaamtala. Te oto atu I to inga fesili atu lo mātua. Ia ole almen maua ile lotua nei. Ia maua le tala le la whaamtala Ta alofa tamaiti, ta alofa manuia le sapati. Manuia le sapati. Ia whaftai. Ia o le tatou tala. E sau mai Asia. O hai loa me tu ai Asia. Asia. Who knows where? Ia lai loe paniolo. Oia. Le leite le la ia mātua paniolo. Le tau ia paniolo me tu ai Asia. Ia o Asia o le mea te le. O le tatou tala. E sau mai I vaenga I e whao Asia. O India, o Bhutan, Nepal, o atu motu na Southern Asia Division. E sau ele tala. O le tala la, whai mai. O tama whainga luenga I toa lua. E whainga luenga I le loli le la o e la pisi. O ai wawa ai loli le la o e la pisi. The trash truck. Le la o le ave le bin. Le ave le bin langu yellow, langu green, lang blue, lei loa e tama lea ia langu o pins, wa le toso o tau I luma, ia o tama la ia toa lua, e whainga luenga I le loli le la o e la pisi, me e la se tasi o asu e tama ia, e le I o la o e la o le pin, ai o le whaputunga la pisi, massive bundle o tanga pepa, o nusi pepa, o mea nana o ia tama ia e la o whai mai o atu. La uloa, ia la. Ai tanga atu le si tama e tau tongi le si whaptunga I tono o le loli. Ai la mi noi mai le tanga pepa. La mi ngoi mai mai oi. Le me mi ngoi. Ia, toi tuu mai loi lalo ia le whaptunga le antau tongi tono o le loli ta tala loi le awali ia. Mate mai lapo le almea le tongo le tanga pepa. Oha? Oia, le ai whamai ia ruta o tamai maile. Le ai. Ele o se tamai maile. It was something even more beautiful. It's a tala atu. Ai whai mai ele mele tonga tamai pepa.
Yo, te rei roa tangi le pepe, whawhia tangi le pepe. Whai mai, wa tangi mai le pepe, ua ofo tama whai mai, oi, o aile lea lofa na whaia le mea lea i le pepe. Ai, at sala tā pepa, o le pepe lai whailana ofu lanu pi ngiki, o le ala lanu na, o le lanu o le teine, o le pepe teine. Even more better o le pepe teine au le lei. Whai mai tala noa lo le awali ia. O aile na whaia le mea lea i le pepe le nei, pepe au le lei. E mana ia. Le ai, e le mahanaia. Ia, ona whaatopitope atu lea o tama ia, ua ave ia le pepe i le whale mai, e lata ane, ina ia siaki, po la vea ia se meo lona tino, ia mawhaaola ina i lua, ia le pepe le nei, o le folfolanga le atua ia te itatu. E le whaangalo ina i tātou e le atua. E le iai se mea whaape tupu ia te i tātou. Ma o le tātou o le autuna o le tala. E le whaangalo ina i tātou e le atua. God will not forget us. E le mau le whai mai i. O le Isaia e whaspun ma le iwa whai upo spulu ono. Le lautanga whai tau atu whaapalangi ma le whaasamoa whai mai. Whaauta ua o taia lo whaatusa i o ua lo filima. Isaia e whaspun ma le iwa whai upo spulu ono. See, I have engraved you on the palm of my hands. O le folfolanga lea le atua, e le whaangaloina i tātou ia te ia. E le se mea whaape e tupu ia te i tātou, e alofa le atua ia te i tātou. Mai e le anga waa tātou i le alofa le atua. E sato mean whai le atua e tau, e ona alofa mai le atua ia te i tātou. Le se mea ia alai alofa mai lava le atua ma o mea mana o le atua te i tātou. Ia tātou walo lofa fo i tātou tua oi. Ele na o lo tua oi la le au tafo lo fale. E te oso mai fafa mai. Hi neighbor, bye neighbor. Pa o lo tua oi le nofo fo i au tafo oi le taimi nei. Turn to the person next to you and say happy Sabbath neighbor. Ia so se mea te alu iai. O le tangata na ila talatane ia te oe. O lo neighbor le na. And be nice to your neighbors. A wale itai o tafu o le efa mai. O la wita ia ala. Le nofo ia au tafa. Ia lofa i le neighbor. Ia wafia tele ia na itaso neighbors ia. Ia o le ala atoe ngā soi. La lo whaaftai te le lava whaafonga. Taimi nei wal awatu mo le tātou pese whaapitoa, mo le mole lava.
Ia, whātai tina matamaitai mo le se matango fie le neita e au. E toe ofo alofa atu, mwhata alofa atu i le swafa manu malo Yesu Keriso i le neita e au. Ta alofa lava. Whaftai le tina ia Rachel mo le whawhiloa inga. Whaftai upu whaala e au, upu ti mai. Ai sili ai o upu e mamoli mai ai le mawhanawhana. E toa ai le loto o le whailaunga nei tae au. Mau ai le while mu e tū lai ai lumo le aingo le atua. Whaftai le whale tua ia Lucy mo le moli ina o a tātou talosanga. A toa ai mamana onga o le kalesia i luma o le nofuali o le atua. Ai fia lava i le nei tae au e toe o wholofa atu ma whaatalofa atu. E a mata mai lava i nai o tātou mātua mātutua. Ta matina mātutua o le tātou ngā luenga ma le ekalesia. E vi ia le alofa ma le anga leo le atua. Ua mawhai o na moli mai lo o soifua manuia. A wāfo e le tātou mawhtanga i le nei sapati. Whaatalofa atu i nai o tātou uso a mālo. Ua mawhai o na asia le tātou malu nei. Mai mātou te talia ma le anganga whaftai o tau uma i le nei tai au. Whaatalofa atu fo'i a te ilatou o lo mai mua mai lungo o penga ta whailangi manuia tele le sapati. Whaatalofa whapitoa i le malu o tina matamaitai. Ua whaasino ai le nei sapati. O le aso wha o mati na whaamanatuina ai le International Day of Prayer mo tina matamaitai o le lalolangi. Sa whaata ua ina ai le tatalo. Tatalo ai le isi tina mo le isi tina. O le aso sfulu matolu me na whaamanatuina ai le Mother's Day. Aso na whaimea alofa ai le whanau. Ia tina, ia, ai mai se fo'i ia tama ia tina. Ia mawhaafitai ai tina, mō ngā luenga whai tono a inga taitasi. O le aso sa pati la le nei, aso se fulu o iuni, o le Emphasis Day. Mō tina matamaitai, e whaamanatu ina ai le tautua, ma le tāua o ngā luenga tina matamaitai, i to tonu o le ngā luenga le atua. Ma o te fia e whape atu, i tina matamaitai umau tato e kalesia, ai mai se lātou wasiasi mai le nei tae au. Happy Emphasis Day to you all. Tau ina ia whamanuia te le atu le atua, ia te oto umai le nei tae au. Ai lei amataina le tātou whiau, o le a o whaia ia le tātou talo. Le atua o le a mātou sauni e talaina wa fionga pa ia le nei tae au, fesoso ani mai le anganga o lau fio, whamatala loto i o lātou finangalo mau mātou loto le tāua o au upu. Whaatasi mai lau fio ona o Yesu. Amene. Maua le tātou tusi whai tau. Maua le tātou tusi whai tau i le mua le Ioane mta upu e whā. Whai upu e se fulu, ma le se fulu ma le tas. Mua le Ioane mta upu e whā. Whai upu e se fulu, ma le se fulu ma le tasi. A whai o manino lau sila i tātou mau o lo i lungo o tātou ie, se i o tātou whai tau whaatasi mai ai. Ia, na wai lungo o tātou ie, whai tau. A ua alofa mai o ia ia te i tātou. Mai foilo nalo. Le au pele, a whai o whapea o na alofa mai o le atua ia te i tātou. E sau ai o na tātou whea alufani. Ua whaautu ina le tātou whea au le nei tae au e whapea. O le alofa e mua i soo se filifilinga. A love that precedes one's choices. Tu Sia e Marjorie Herinirina o le whaatonu o tina matamaitai o le tivise o le vasa Afrika ma initia. Na tala noa ni tina se to'olua o le kalesia, pe o tina nei lungo o tatou ie.
Sa whaasoa ai o la ua langona. Sa whaapea atu le istina. O ia ua matua le fia lava. Matua whaanoa noa tele. I se tasi o lona a inga o loo tau fia i le whale mai. Ona o le tau sia, le lei o le soifua malolo ina. Mai ui lava ina whautua ina e fō mai, ai mai se tangata o lona a inga. Ai ua le whaata ua ina e ia lona mai. Ma ua whaapea atu ai le istina, o le a o le tu e tatalo mo le soifua malolo ina o tangata leo le matou a inga. A wā o loo whaaleanga lava ia, lona soifua malolo ina. Ona whaapea mai ai la ia o le istina, sa o le lei oi. A whaapea tātou te whaatalusanga ina folfolanga o le whaamalolonga le atua mo se isi, e tatau o na whaia mo se mafua anga tatau. Why is it so easy for us to judge others rather than to love and to pray for them despite of their behaviors and what they do? Ai se a e whai ngofie ai o na tātou whaamasino tangata. Ai lea lofa iai, ma tatalo mo i lātou, tusa lava pe e te le fia i o lātou winga ma mionga. Whaamata o le a sau whautuanga e te aveina i tina nei e toolua. Sa iai foi le wheesesenga i ulua i Kirisiano. Sa talitonu nisi o tangata atam mai, o le ulua i e kalesia, e whapea. E mawhai o na maua le whaolatanga e ala i ngā luenga. Sa lātou talitonu, e le i whanau mai le tangata o angasala. Ai ua angasala, o na o a lātou filfilinga. Peitai! O isi e se foi a lātou talitonunga. Lātou te talitonu, na whanau mai le tangata ma le angasala. Mai mana o mia e le tangata, le whaolatanga mai le atua. Oh, imagine the confusion and the frustration amongst the Christians. Whai mai na tele le whenumiai ma le fia o le tele o tangata. O nao nei manatu ese na sala lau atu i Kirisiano. To a tele lātou sa ngā lulue maa losi, ina ia maua lo lātou whaolatanga. Ai o isi, sa o lātou talitonu i le whaolatanga mauafua mai le atua. Have you heard of the term prevenient grace? Prevenient means preceding or coming before. A'o lumanai le alofa tu noa. O le whaupunga lea na whaonga ina e sione welese. Lea na whaatuina le ekalesia metotisi i le sful valu centuri. Ona o esenga i Kirisiano i le suesueina o le tuspaia. I le sio manga o le mta upu e whaatatau i le whaolatanga. O le manatu lea e mua mai le alofa tu noa ha o le i whaia le filfilinga a le tangata. I se isi whaupunga, God begins the process. E a mata mea le atua i le tuina mai o le alofa tu noa. E ala lea i le whaalia o lona alofa i so o se tangata. Tusa lava pe sao pe se a lātou filfilinga. Ua na o le alofa tu noa o le atua, e mawhai ai o na tātou i loa le esenga o le lelei ma le leanga. O le alofa tu noa o le atua, e taita ina ai tātou. God's grace drives us and propels us to allow Him to work in our hearts. Whai mai o le alofa tu noa le atua, na te una ina i tātou, e whaatanga ina le angango le atua, e ngalue i o tātou loto, ma o tātou wolanga. And it is God's grace that empowers us as individuals to take each step towards Him, not away from Him, but closer to Him. O le tala ia ra'awa, o se whaataita inga le lei lea i le alofa tu noa, ma le alofa i le whaatua o ina i le mafutanga matangata. E ui ina whewhina wa i tangata ata mai o le tuspaia, po o ra'awa o se whawhine talitane, po o ia o se tina na pule i le whale totongi. Peitai, e tasi le mea e talitonu mai tangata e whaatatau ia ra'awa, whai mai o ia o se tina whaapaupau, ma e nonofo whaatasi ma tangata e ifo i tupua. Peitai o le atua o lo tātou au auna ma o tātou wifo ai, o ia o se atua e alofa, ma e le iwa ai le atua i le sio manga o ra'awa.
E le iwa ai le atua e le itu a inga ngā luenga sa ia whaia. E nā lofa o ia Raava, mana whina ngalo fo i le atua e whaasao ina ia te ia. E whesom tā upe lua whai upe valu se ia o le sfulu se ia tātou whai tau whaatasi mai ai, whai tau. E le mai ate o tau foi lea, au le mea ua whaina mai e le atua e le ono ngā luenga, ina nei mita se tasi. O wao lana ngā luenga, na whaia i tātou i a Kiriso Iesu, ina ia whaia ngā luenga lei, na saunia na mua. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus, to do good works, which God prepared in advance for us to do. La oe, o le upumoni le nei e whatatau i le a mio a le atua. Before we chose him, he chose us. Ai tātou te le I filifili mo ia, ua lewa o na ia filifilia o e māau. Na ia amataina le fisota inga I lo tātou wā. Na ia whaia le mea sili ina ia toe whaafo isia le mawhitanga ua malepe ma ua leiloa ona o le angasala. Ma o lona alofa e mua mua atu I a tātou whaiunga ma filifilinga o le nei o langa. O le tala ia Raava o lo whaali mai ai le alofa tūnoa. Iosua ma tā upo e lua, whai upo e se fulu ma le sefulu matasi, tātou whai tau whaatasi mai ai wha mole whai tau. Nuo tu mai le mea na o tau whai ai tupu e to o lua o Sa Marie se kono maoko. O e sai le laitu o Ioritana, na o tau whaamutia I la ua. Na mātou whaalongo o ia mea, ua liusua vai ai lea o mātou loto, ua leto ia I lava se maa losi istangata. Ona o tau, awa o Iova lo o tau atua, o le atua ia I le langi lua. Na whaasoa e Raava mea na whaalongo ai I vaenga ese se lua, e winga I vavenga. Ona o le nātura o le ngā luenga Raava, e tele o na wheiloa I ai ma tangata whewa I tutonu o le taulanga. Ma e tele ai I tu ai ngā tala ese e whaalongo ai Raava, mai lea no fuanga, ma lea no fuanga. Ai ole fisili, ai se a ua tali tonu ai o ia I tala tangata whai ripoti, ai whape whea isi mau ripoti ma isi mau tangata. Ole tali. Whai mai, ua lewa o nga lue le nganga pa ia I le loto Raava. Ai na te le I whaalongo I le ripoti. Ma o le mea le nā, ina ua whaalongo o ia I le tala, o na tali tonu wai lea o ia. O le vaenga o fofongia o le tala ia Raava, o le awala na lawe ina ai e le atua Raava malona a inga. Whai mai o Raava matangata o lona a inga, na whaapoto I lona whale, mana nofo ai mo aso e fitu aso, e whaatalitali mo le lawe ina le atua I lona a inga. Ina ua uma o na unai ina o ia e le anganga pa ia, sa filifili lo Raava e alanga atu. Iosua mta upe lua whai upas fulmatasi, the Lord your God is God in heaven and above, and on the earth below. Awa o Iova lo o tau atua, o le atua ia I le langi lunga, ma le lalo langi lalo nei. Whaftai le atua I lona alofa ia Raava, o se tamaita I anga sala na whaasao ina mai le oti. Whawhitai le alofa tu no le atua mo I tātou uma. O le whaataita inga le lei lava o le alofa o Iesu lea. Sa aluatu Iesu I ma titiva, o whawhine ua oti a lātou tane, o e mamai, whai mai na ia whaamalo lo ia te I lātou, ma au na atu iai. Na pui Iesu le whawhine na mulilua, ma ie na tua ia o ia e ui lava I lona nātura ma lona o langa angasala.
God sees us for what we can be and not who we currently are. God's love for us has no boundaries. O le alofa o le atua e le whaatua o ina. E le pei o le tangata e iai taimi tātou te alofa whaapito ai is tangata ai le alofa is tangata. Tu salava pe le alofa mai le tangata na ia te oe, alofa pe iai. E iai se unga li I la iti ele I leva o na move I se neighborhood fou. O le la ua maa sani tae au uma, o le fai o le la I puti, o na uifo lea ua nofo I tafatafa o le wha malama. I le la umukuka, ma mata I fafo. Se tasha tae au a fai le la I puti. Ua I loa atu le fafine lea ia lona neipa o lo tau lana ta ngā mea. Whaapea mai le tina I lona to o lua, wa ai. E le o mama le tā ino le tā ngā mea le tātua oi. Pei lava e mana o mia e si whawhine se new laundry powder e wha mama tili ai lana tā ngā mea. Nofo lava le tamā e le pisa. O taimi umai alu wifo ai le tua oi e tau lana tā ngā mea o le tā la lava lea a le whawhine e whai lona to o lua. Uma le masina e tas. Ua whaate ia le whawhine lea I le matamata atu I whafo I le whaamalama. Ua matua I maa naia le mama mai o le tanga mea le tua oi. O loo tau mai whafo. Whaapea mai loa I lona to o lua. Oka, ua I loa le tā ua neipa, le tā ua tua oi whaitanga mea. Wa ai le mama o lantanga mea o loo tau mai whafo. Po aina o ina ia te ia le tā ina o lana tanga mea. Ua mama na iai. Ai whaapea mai lona to o lua. Wa ai o e sio to o lua. No o usu mai lava I le tae au. E fufulu ma wha mama le tā wha malama. E le o le tā ngā mea si whawhine lai palapala. O le tā wha malama. La ua oe. Aua le vave o na e wha amasino atu. Awa e toe wha amasino ina ai oe. Ia tātou walolofa atu I o tātou uso a tangata. Whaapei o le alofa o le atua. Ona o le alofa o le atua e mō tangata uma. I le wha o onga keriso o le alofa, tātou te iloa I foi le salamo. Roma mata upe lua fai upe wha. Se io tātou whai tau whaatasi mai ai, whai tau. O le alofa o le atua, e tai atu ai I tātou I le salamo. Pe a whaamalosia I tātou e le anganga o le atua, tātou te maua o na winga o le anga lelei, o le anga malu, o no sai, ma le wha pale. Mai mawhai foi o na tātou tai atu isi a Yesu mo le salamo. Ai se ai whaingo fia I o na tātou wha amasino tangata, na I lo le alofa I ai lātou, e ui lava ia lātou wa mionga. I le avea ai ma kerisiano, e tali tonu o loo ia I tātou le upumoni, e mawhai o na whaatau aso ina I tātou inisi o taimi, o na o lo tātou na aturang sala. E iai taimi, a tonu tātou te langona inai, peisia I ua sili atu le whaapaia ina o langa o tangata tātou te le iai whaatasi I le whaatua tuanga e tasi. E te tau o na tātou manatu, e pei o na whai mai le mua le Ioane mta upe lua whai upe ono. Whoever claims to live in him must live as Jesus did. O le whapea o lo tu mau ia te ia, I te tonu ia te ia e te tau o na savali o le nā tangata, whaapei o na savali o ia. A tonu tātou te le fia I o ina, ai o lo iai pea le whaaitu au po le whaailonga tangata I aso nei. E o lava I tutonu o le kālesia. Tātou te leit manatu ea ma whaamasino ina I se tasi. E ala I le lanu o ala tau pau, o ala tau fōlinga, o ala tau winga, maamionga, o ala tau la ei. Tele taimi tātou te tus lima ai, I isi o tātou uso a tangata. Ua ngalo ai a te tātou, o le tangata le nā e te whai, ma e a amo iai, o ia foi o le atalii ma le awhawhine o le atua.
O tātou o tangata i le ato atoa i le telo taimi. I le vao i tātou ma le isi uso a tangata ai whaasirisili ai lea o le vao i tātou ma le atua. Lona winga o i tātou umalava o tangata angasala e ofo i le whailaunga. Whai mai le romam tā upue tolu, whai upue luas fulma tolu. All have sinned and fall short in the glory of God. Ua ngasala tangata uma, ma ua le o ai le vi inga mai le atua. Romai tolu whai upe se fulu o loo whaapea mai, e le ai se tasi e amia tonu, e le ai lava se tasi. Ioe, o i tātou uma lava o tangata angsala, mai mana o mia i tātou le alofa tu noa la veai o le atua. E te tau o na maua i tātou le loto mawalalo. Pe a tātou whaasoa tu le alofa o keriso, ie o ola ini o langa i ese mai i o tātou o langa. E le te tau o na tātou whaamasino ina se tasi, o na o ala tau filifilinga ma mionga. Ai ia tātou alofa atu i tangata uma, pei o le alofa mai o le atua ia te i tātou. Se tasi o si i tanga matonga o fie mai le tusia Elena Waita, o le a o whaita wina, e whaapea. Love must be the prevailing element in all our work. In the representation of others who do not believe as we do, every speaker must guard against making statements that will appear severe and like judging. Present the truth and let the truth, the Holy Spirit of God, act as a reprover, as a judge, but let not your words bruise and wound the soul. O le alofa e tatau o na avea ma elemeni e sili o na tāua i la tātou ngā luenga atoa. I le avea ai masui o isi e le talitonu pei o i tātou. E tatau i whailaunga uma o na puipuia mai le whaia o ni whamtalanga e fōlinga mamafa ma pei o lo o wha masino atu. Pau le tātou ngā luenga o le whailoa atu o le upumoni, ma whaatanga le anganga pa ia e ngā lue, ma whaatonu, ma whaasino. Ai awane e whaia ni upu, ma ni whamtalanga e manua ai le anganga o le isi tangata. Mua le Ioane wha whai upu e se fulu, o le alofa lava le nei, e le ona ua tātou alofa i le atua, a ua alofa mai o ia ia te i tātou, wana awina mai fo'ilo nalo o le tongi ola mo a tātou angasala. This is love, not that we love God, but that He loved us and sent His Son as an atoning sacrifice for our sins. A tātou wawai I le whai upu e se fulu, o loo whapea mai, na mua o nā alofa mai le atua ia te I tātou. Whai upu e se fulu matasi, le aupe le a whai ua whapea o nā alofa mai o le atua ia te I tātou, e tatau wai o na tātou whe alofani. Ua poloa ina I tātou I le whai upu e se fulu manitasi, ina ia tātou alolofa atu I isi. I le awala lava e tasi e alofa mai ai le atua ia te I tātou. E whape whea o na tātou whaatino ina le alofa. Sometimes it's very easy to love those we want to love. Whai ngōwhia o na tātou alolofa atu, I tangata tātou te mana nao e alolofa ai. Pe alofa atu fo I tangata o loo alofa mai ia te I tātou. Na sila fia Yesu le nei mea ma tā ua ai, e o lava I tangata o nu ese e alolofa I e alolofa ia te I lātou. Ai ole alofa I le awala na alofa I Yesu, o se mea sili atu o na lui tau. Whaapea mai ia Yesu I le mātaiom tā upe 5, whai upe fast full mal wha, ma le fast full mal 5. Se I o tātou whai tau whaatasi mai ai, whai tau. Ia tau anga le atu I ua ino mai atu o tau. Ia o tau te talo fo'i mo ua tua ia fua mai, whasawa mai atu o tau. Ina ia whaia o tau mātali o lo tau tamā o le langi. O le na te whaoso I lona la I ua mio leanga.
Ia whaatu. Malo lava lo sai toi titi lava uma. O le alofa e pei o le atua, o le alofa lea ia i lātou e whaingatā o na tātou walolofa iai. Ua ia whetalai mai, ia tātou alolofa atu i tangata e ese mai ia te i tātou. O tangata e ese o lātou manatu, ma mio, ma ia te i tātou. E le whaingo fie le alofa ie ese mai ia te i tātou. E na o le alofa tu no lava o le atua, e mawhai ai o na tātou walolofa i le awala e alofa ai le atua. E fesoso ani le anganga pa ia, e ave e se ina lo tātou whaamawalunga, masuia o tātou loto i le whaamangalo, anga lelei male ono sai. E fesoso ani fo i le anganga pa ia, e whaamalo lo tātou ti ngā ua tuanai, ina ia mawhai o na tātou walolofa isi, i le ala na alofangia i tātou e le atua. O rā awa, o le na mawaina le whaolatanga mai le atua, ma sa whao ngā e ia le awanoa, e la vea i ailo na ainga. O lona whaatuatua, ma le alofa i le atua, na ia whai ai mo isi. E pei o na ai o i atu rā awa, mo le puipuinga o e pele ia te ia, e te tau fo'i i soo o keriso, o na manatu mamafa i le whaolatanga o isi. Mana tuatala noanga i le vāo tina e to o lua o le kalesia. O le tasi o le mawhai o na toe te talo mo le whao le tanga o se tasi e pele ia te ia. A whai o oe ma au lea na iai i le taimi o le tala noanga le nei, wha mata o le asa ta ua tali atu i tina nei. O isi taimi, e le lava le tatalo. O nisi taimi, e mana o mia ai o na tātou wō e wheiloa ai i tangata, i le mea o loo lātou iai, mamalanga whaatasi mai lātou. O loo wala au mai le atua ia te oe māu, ina ia maua e tātou le alofa e sili atu na i lo langona whaale tangata. O lo tātou walofa atu o se tautinonga, po o se whilwhilinga leilea, tātou te au auna, ma whaai loa atu ai le alofa o le atua i o tātou tua oi. Lau oe le nei tae au, a whai e whai ngō fie o na whaamasinoina o na tātou whaamasinoina i tangata. Ma manatu e sili oe, pe sili au i na isi o tātou uso a tangata, o loo wala au Yesu mo oe māu. Ina ia tutusa la tātou vaai i o tātou uso a tangata. O tātou o tangata ngasala, tātou te mana o mia le atua i taimi uma. Tau ina ia whaamanuia ina i tātou e le atua, ha o tātou wala au watu i lona alofa tūnoa, male malosi tātou te alolofa atu wai i isi. A wā o ia, na wala au ina i tātou, ia tātou whe alofani, ma ua na o Yesu, o ia lava o le tātou whaolatanga. Ia tele so tātou manuia, ono Yesu, amene. Ia ole a wha uma atu le launga, ia i le pese ua le mwhai ona au wai, mai le au whai pese, ia le la atau mwhai atu le pese. Test. I'm not worthy to call upon your name. All my life I've been a sinner, and for that I am ashamed. But I heard that you will listen, so I'm giving you my unworthy, Lord, to come to you. Would you please come down to me?
more than I promise you I'd understand if for me you had no time. I think I just hit bottom and I'm looking up to see. I'm too unworthy, Lord, to come to you. Would you please come down to me? Yes, I must be reaping from the seeds that I have sown. Lord, you owe me nothing. We haven't spoken for so long. If you could spare some mercy, and I'll pledge my life to thee. I'm too unworthy, Lord, to come to you. Would you please come down to me? I know that there are others who could offer more than I promise you I'd understand if for me you had no time. I think I just hit bottom and I'm looking up to see. I'm too unworthy, Lord, to come to you. Would you please come down to me? I think I just hit bottom and I'm looking up to see. I'm too unworthy, Lord, to come to you. Could you please come down? Come down to me. Tātou tutulai mo le tātou talawhai. Whawtai le atua ia ua whionga sa o mātou whaalongolongo ai. Whawtai le whiau o le neita e au e toe whaamanatuina mai ea te mātou lo walofa e le whaatua o ina. Pa ia mātou walofa atu isi e pei o na e alofa iai. Whaamanuia mai la o whio e le kālesia mai mātou uma o no lo suafa Yesu o mātou tatalo atuai nei.